Ministériu Saúde selebra Semana Mundiál hodi enkoraja família suporta inan hodi fó susubeen inan nian ba oan. Selebrasaun Semana Mundiál ne'e hala'o iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 15 fulan Setembru, tinan 2022. Diretora Jerál Prestasaun Saúde, Odete da Silva Viegas, iha nia diskursu hateten, investimentu boot ba rai ne'e mak oan sira no oinsá proteje bebé no inan. Ko'alia kona-ba nutrisaun, importánsia inan nia susubeen, hahú kedas husi bainhira inan isin-rua. Prosesu naruk dezde isin-rua to'o bebé moris, hakbesik ba fasilidade saúde, atu bele hetan atendimentu saúde apropriadu. Investimentu boot iha ita-nia rai mak ita-nia oan sira. Oinsá ita atu bele garantia no proteje ita-nia oan, no mós ita-nia inan sira. Se ita ko'alia kona-ba nutrisaun, ita ko'alia kona-ba importánsia inan nia susubeen hahú kedas husi inan isin-rua. Prosesu naruk ida atu to'o bebé moris, tanba ida-ne'e mak hahú inan isin-rua trimestre primeiru, ita-boot inan sira tenke hakbesik kona-ba fasilidade saúde, atu bele hetan atendimentu saúde ne'ebé maka apropriadu no ita-boot sira atu hatene katak prosesu to'o fulan 9 to'o bebé moris. Depois de bebé moris, husi 0 to'o 2 anos, tenke hetan tratamentu espesiál. Entretantu, reprezentante UNICEF Timor-Leste, Bilal Durrani hateten, susubeen inan importante ba bebé foin moris mai to'o tinan 2. Inisiasaun sedu fó susubeen inan importante tebes. Tanba susubeen primeiru kontein kolostru, susubeen inan ne'ebé mak espesiál, dala barak mós ema hanaran ho líkidu osan-mean. Tanba iha ninia propriedade ho imunidade ne'ebé mak di'ak. Kolostrum ka susubeen kinur serve hanesan bebé sira-nia imunizasaun dahuluk, ne'ebé mak riku ho vitamina A, no sei asegura bebé sira-nia kabun laran bele dulas, sira-nia isin bele dezenvolve no boot ho loloos. Partisipa iha selebrasaun Semana Mundiál Inan nia Susubeen ne'e mai husi Universidade da Paz, UNTL, ICS, no partisipante sira seluk. Reportajen Celestina Falo, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.